Cholo bo, manghu tu ang nak. Manghu helo ti-ik, penap result lo, koson pune, kematha lo. Thang thelo ti bong, mesen ko matha nangne lo. Mo ke hingno dak na pulo ti-ik. Hingno chit arni ma chelang non. Nangphan kecharli aphan bihek pen ko-an tangka nangkepidun. Kepass chot ta kali, first division lapen letter ta vanai. Sarpi nang la-an nangne ke. Kecharli ke mesen atum ta do, unchit atum ta do. Lasi pangbari. La-an le long sitame ning chepangsam do nangpo. Ne lahai chinine. Hala Phangcho hem nangkorpi hai chepindak kam the. Sangmir ke first division lapen letter ta vanji. Sese rong asor atum aphan chethandun. Lasi sangphi ta un nangpo. Tok nangji ane toklo nang. Sita tipo ne result ke chepu thekthe. Omo het tang thanlo bo sarpi. Kecharli ke bang pen bang bardam ri puke. Bang ke akimi tuition si ketoidun. Itum ke tuition ta padunver thekthe. Tangka ave ajoine. Ne lahai chinine, first division van nangpo lamvet lo. So sarpi he jo. Bong, nang matha nangne, ajat division le van do chok. To i. Ik tingni ne lang bo. Pilo bong Sangmir? Lason ik tingni dapik. Ne exam pass bote scooty nangnam pipo pute. Mo penap ke result lo. Lasi koson lo. Ini ne lo ti, result le paklang nang he bong. Klang klang ko le book dam eta choklo scooty ta. Ako ne neng ke pass ta pass vekpo, letter ta van vek. Long vekpo ti neng. Kok dong lo, letter ta van vekpo. Lasi lo. Pini mat lang pidam non scooty ta me. Bai stong re nangne bo sarpi. Result paklang si nang bo jat sita. Ne ke-ik, akimi nangji ne ke aban ke vekve. Ti akimi lo, matha re nangne lo. Lason pulote ik choklo ne langsok dam phitpo. Ang chinglu dam bo pulo ne ta. Sangpi tang ho, eno sarau da. Endun ai po, nangtoi re titi ri noi nang ta, nang ta dam serak non da. Ke oi, koson lo nangning ke, matric pass dun dima, pass dun dima. Oh, kopusi nangningje hai lo. Nangning de si kepass re ko he. Nening ta pass ji, first division la ta letter ta van. Oh no! Dak adet ma, tut te tha bo. An kilu bang si first division bang ko he. Ning ingtung ong niki. Nening ente, angton a-subject along ta letter ta ho kevanji. Chinilo bo. Oh no! Nangning si kereret lo pirthe ke. An tuition keme adim kelong pitang det le. First division le vanve te ali ave det lo le. Sang pon ima pon pima hu. Thalang ho, itum hai ni lam chethan bom nang theklongle ma. Oh no! Kopi ha oi, nangning ke tuition en-et det nang nak lo dak ke. En sita nangtum ason ningkan kangthim en-et det nening ke, aning kere pensi tokdun. Cholo ni, chedan re nangnelo. Penap result klang-et le chedan nung das ta. Oh, sang le nanglo dunnon ik sita ke stop bom po. Kopusi nang fail det hai lo? Fail fe mati ente. Fail fe te ente result lo pisi fail pulo ente. Ahok ti fail fe lo ti. Ente la kopilo? Ha? Isi subject ta pass pe? Koson la fail det lo? Non ke nang reng suan ve lang pa ke sarpi thayo. Kolo sarpi. Thayo. Kopusi nang fail det hai lo ha? Kopusi nang fail det hai lo? Fail det hai lo ha? Bais emang ta ebang kereng ason. Apor ko-an lo ne ho. O porphai kep lo jo, result chelang dam phit nang hera. Koson lo bong, result ke ho? Pi pulo bong, result hingno dak mara le nangning oi si ke. Pulo bo, letter kevanji kali si third division pulo. Nang ke koson lo? Kopi pulo don jai ke? Ke fail det ma pilo? Fail fe ti neng, sita second division pina. Kosonsi second division pet lo? Charli pameme kejui sik rong rang pulo. First division po bon pulo ta kematha ke. Choklo mati sarpi, second division ta ke pass lo mati. Kecharli ke-un ko-an ma la-an si longchotpo. A division lang ret nangne, a percentage pangbar dun ret nangne lo bang ke. Choklo sabra non thu ke. Anta mo higher secondary ahut ke first division longdun vek nai de. Bor-idun po neng. Non bihu ke un-edet lo, nang diya det no. Thang thelo. Dah sabra, ok nam tha, bin ke-ok chonangpo. Matric pass party lo. Adung arai atum aphan ta hang non. Tangka hala ne kebi po dolang, hala en po non. Ba sarpi, pini ke chingki mepik bo. Keme nangkokpo. Dam nam le nam dam he. Oi da. Kosonsi third division le kelong rong lo. Hem pen charli ponpedet ma. Charli pon ba melo ti. Tok atok dunpik an lo. Apor si chokche lo ning la. Apor thane pakoi ra nangnelo. Amethang tokdun thekthe pulo. Lasi result amethang sedetlo. Pore ri ne ning aphan ta. Abor atum si kechokche lo. Nangsi thek ra lonte. Cholo, nang jor ino. Lang kata pass lo, pule chematha. Kalang lo ik ne ta. Aphrang pen la-an chepindam ke de nangji pulo. Ta sang thelo bo. Oh, koson lo ante? Scooty ke booking damlo ma? Scooty he. Akula chingkir chingmat booking dam longle dalo. Ante mentu lo ik scooty an nampo ke. Kalang mo HS ke pass ane nam pin na. Non le nam pin he e. Nam pi non he non le. Mo HS ke pass le hinang he. Non si keme lo ti. Mo si keme lo.